Puilano jotono sarik kaham. Tini media ni bwskango ma haimani karon hwnkhe kaisano, laithanai jorao kainwi press meet nungmani tei belai kha tamnai joli kha. Abo wngkha chini bukhukjwk khoroksa je reporter Monisha. Bono bo bini je last o question khaimani bini live kisa nukha ang. Karon obo hai borokno naina muchungya, tobo last o jeto nukmani abo bo sao, Ulongo Raja chwng ma swngnai je Raja nini ri boro hwnwi. Abo agi chwrairokni kaisa golpo tongo, porijak abo. Chwng bo a kahini khwnai phaijak, to bono sana muchungo. Monisha বোন, nono ang sana muchungo, Bangla দিয়েই কই। তোমার একটা কথা বলতে চাই যে তুমি যে বলেছো যে আমরা জিজ্ঞাসা করব যে তোমার কাপড় কোথায় রাজা, আগের দিনের রাজা আর এখনের রাজা অনেক ডিফারেন্স আছে, এটা আগে বুঝে নাও। আমাদের রাজা এখন 2023 রাজা। আগের রাজার আমলে হয়তো মিরর ছিল না বোধহয় ওদের বাড়িতে, যার কারণে রাজা উলঙ্গ চলে গেছে। আমাদের রাজার উলঙ্গ নয়, আমাদের রাজার যথেষ্ট বুদ্ধি আছে, যথেষ্ট জ্ঞানী। আমাদের রাজাকে উলঙ্গ রাজার সাথে তুলনা করবে না তুমি। এটা যদি করতে যাও, অনেক কিছু হয়ে যেতে পারে। এটা একজন সাধারণ নাগরিক হিসাবেই তোমাকে বলছি, তোমাকে আমি বোন হিসাবেই বুঝাচ্ছি যে আমাদের রাজা উলঙ্গ নয়। তুমি এই কথাটা, এই টপিকটা আর বারবার বলবে না। তোমাকে বলে দিচ্ছি, তুমি রিপোর্টার, তুমি অনেক কিছুই বলতে পারো, অনেক কিছুই তুমি রিপোর্ট করতে পারো বা অনেক কিছু তুমি মিডিয়া হিসাবে তুমি লাইভ করতে পারো, এটা না নেই। কিন্তু আমাদের রাজাকে নিয়ে নয়, আমাদের রাজাকে নিয়ে কিছু বলবে না, ওটা আমরা নিব না কোনো দিন, কোনোভাবেই নিব না। Ar tei kaisa kok tongo, tei khoroksa borok, jeta bini mung ang thik saimaya tamo patla hinwi, taklu khai bo kisa. Bono sana muchungo. ভাই, তোমাকে বলতে চাই একটা কথাই, তোমার নাম কি জানি, পাতলা না কি জানি, আমি ঠিক জানি না, আমার সেরকম খেয়ালও নেই, কারণ আমি এইসব ভিডিওগুলি সেরকম দেখি না। কারণ আমাদের সমাজ খুব সুন্দর, ভালো সমাজ, আর আমাদের সমাজে তোমার যে ল্যাঙ্গুয়েজগুলি, এগুলি চলে না। তো তোমাকে বলতে চাই, তুমি এখানে অনেকগুলি কথা বলেছো, যেগুলি, কি বলবো, আমাদের রাজাকে অনেক কিছুই বলেছো। এই সব টপিকগুলির মধ্যে আমি তোমাকে বলতে চাই, তোমার যদি সাহস থাকে, তোমার, বারবার রিপিট করে বলছি, তোমার যদি সাহস থাকে, কলকাতা বসে না, ত্রিপুরা আসো, আমাদের সামনে বলে দেখাও, ক্যামেরার মধ্যে না, ক্যামেরার মধ্যে সবাই সব কিছুই বলতে পারে। তোমাকে বলছি, আবার বলছি রিপিট করে, হয়তো তোমার কানেও যাবে না, তোমার কানে যাবে না, আমি বলছি তোমাকে, তুমি আসো এখানে। তুমি যদি ঠিককারের রিপোর্টার হয়ে থাকে, ভয় কিসের? তুমি কেন কলকাতা বসে বলছো? তুমি আসো এখানে, তুমি আসো এখানে, আগরতলায় আসো। লজ্জা করে না তোমার? বাড়িতে মা নেই তোমার? লজ্জা নেই তোমার? বেশরমের সব সীমা ছাড়িয়ে দিয়েছো তুমি। বাংলাদেশি, of course you are Bangladeshi. কারণ তুমি বাংলাদেশি বলেই তুমি আমাদেরকে চাইনিজ বলেছো। তুমি হয়তো জানে না, ত্রিপুরা রাজ্যের আমরা এই ভূমি পুত্র, আমরা বাস করি। তুমি বোধহয় চাইনিজদেরকে এখানে দেখেছো না, তার জন্য তুমি চাইনিজ বলেছো। You are Bangladeshi, তুমি বাংলাদেশি। আমি বারবার বলছি, তুমি বাংলাদেশি। আর তুমি যে ওই যে কলকাতা বাদুরের মতো গিয়া লটকেছো, ওই তারটা ছিঁড়ে যাচ্ছে। আসো ত্রিপুরায়, আবার ওই ত্রিপুরায় মাটিতেই পড়তে হবে তোমাকে। তোমার তারটা ছিঁড়ে যাচ্ছে, বুঝেছো বাদুর? আমাদের মহারাজকে তুমি কি বলেছো? তুমি তো বাদুর। বাদুর কিরকম করে থাকে জানো তো? রাত্রেবেলা বেরোয়, তুমি সেম। দিনের বেলা তোমাকে দেখা যাবে না, কারণ দিনের বেলা তোমার চোখ নেই। রাত্রেবেলা তোমার চোখগুলি জ্বলবে, বাদুরের মতো লটকে থাকবে। তোমার যে লটকানো যে গাছও, যেখানে তারের মধ্যে লটকাও না কোনটার মধ্যে লটকাও, তোমার এটা ছিঁড়ে যাচ্ছে। আর বেশি দিন নেই ভাই, তোমার এই তারগুলি ছিঁড়ে যাচ্ছে। আর বারবার চাইনিজ বলছো তো, তো you are Bangladeshi. যতবার তুমি আমাদেরকে চাইনিজ বলবে, তুমি ততবার বাংলাদেশি, তুমি প্রুভ করছো নিজেকে। কারণ কোনো রিপোর্টারের কাছে, কোনো বাংলা রিপোর্টার হোক, আজ অবধি শুনে নেই যে আমাদেরকে চাইনিজ বলে ডাক দিয়েছে বা আখ্যা দিয়েছে, কিন্তু তোমার মুখে শুনেছি। বিকজ কেন? তুমি বাংলাদেশি, তুমি নিজে প্রুফ দিচ্ছ যে আমি বাংলাদেশি, যার কারণে আমি তোমাদেরকে চাইনিজ বলতে বাধ্য। তো তোমার মতো এরকম কিছু বাদুরকে আমরা ভয় পাই না। সো মুখটা আছে না, নেক্সট টাইম যখন কথা বলতে হবে, তোমার মুখটাও দেখার মতো না। বাদুড়ের তবু দেখলে ভাল লাগে, বাদুড় চিকচিক করছে, দেখতে মজা লাগে। তোমার তো বাদুড়ের থেকে জঘন্য। মুখটাকে একটু মেকআপ করে আসবে, যাতে যারা লাইভ দেখে তোমার ওই সব জায়গার মধ্যে যে কমেন্ট করে, ওটা অ্যাটলিস্ট তোমার ফেসটা দেখে। তোমার মুখ তো একদম গন্ধের ভরা। আমাদের আগরতলা ত্রিপুরা যে ডাস্টবিন আছে না, এটার থেকেও খারাপ। তো মুখে একটু মেকআপ লাগিয়ে আসবে, যাতে সবাই তোমাকে একটু at least face দিয়ে পছন্দ করে, ঠিক আছে? পছন্দ করে। আমি বলে দিচ্ছি, সবাই বলবে না এটা তোমাকে, কারণ আমি তোমার জন্য খুব চিন্তা করি, তার জন্য বলছি মেকআপ লাগিয়ে একটু আসবে। আর যদি সাহস থাকে ত্রিপুরা রাজ্যে আসো। Ar tei kaisa kok sana muchung Kokborok bai sanai. Chini Tiprasa rok, oh sorry, Tiprasa ya, ST rok. Karon Tiprasa ni sakai to borok uansuknai, bubagrani dol wngwi sao ka hinwi, norok Tiprasa ya, norok ST si. Jara ST certificate o twiwi Tipra hao facility twi tongnai o ST rok khwnadi. Lachiya da norok? Ha, norok Chinese hwnjakma lachiya da? Yakhai salai tonglai, ang Reang, ang Jamatia, ang mwtwi nango, ang hai nango. Are nijino swkang proof khaigra di, nwng je o hani bwsa, nwng abo se proof khaigra di. Nwng o hani bwsa se hwnjagraya, nwng borok oro nwng nini Reang wngku nangnai, nini amtwi nangnai, nini hai nangnai hinsa tong. Bubagrano thik ase, bad no rwkha, norok chajakya bubagrano bad rwdi side o. Kintu norok je Chinese hwnjak tongmani lachiya da norok? Ha? ST certificate twi norok subida nai tong na bole? Norok a ST nongno se cancel khai nango, Christian rokno ya, norokno se cancel khaina nango, jara bukhugo thalik dai tongnai rokno. Saina mankha, ano hoito chajakya wng mano norok, tamhnai chwngno bo hai khe chini borokno wngko hwno hwnwi. Ari kha nang diba, ang sama kokno ya, o nongno Chinese hwnmani, abono kha nang di, lachiya da norok? Norok hai borok o Tripura rajyo o norok omtwi khe ma tong haino chao, sikada. Buini nogo o bubagra sama kokno phaio. Buini nogo leptin ma huano, paka ma huano, a din bisi din ya. Nong nijini karonwi no a sal phai tongo tei bisi baluk liya. Tabuk bo borokni nogo norok nok hunai, bo borok nogo norok leptin hunai, ready khai tondi. Sikada, ready khai tondi, beton bo salai ton tondi. Abo no chanai ulo jate phatsa khai hapmana moto. Heda na, norok ST certificate twi tongnai norok Tiprasa ya, Tiprasa hwnkhe tini kha nang khamu, nongno Chinese hwnmani chini bubagrano swi bai tulona khaikha, wak bai tulona khaikha, ari mo ongo o patla no norok kirijagwi norok kunu salaya. Mukuthin raja hwnwi sao, are gada bhai এদিকে আয়। ত্রিপুরায় এসে দুর্গা পূজার বিজয়া দশমীর সময় এসে দেখো, আমাদের দুর্গা মন্দির, আমাদের দুর্গা মা বিসর্জন যাওয়ার আগে আমাদের রাজবাড়িতে আমাদের মহারাজার সামনে এসে বিদায় নিতে হয়। এটা তুমি জানো? তুমি জানো? প্রত্যেক বছর আমাদের রাজ সিংহাসন, যেটা নাকি বুবাগরার কাছে আছে এখন, রাজবাড়িতে এসে দেখো, এখানের আমাদের রাজ্যের যে ইয়েরা আছে, পুলিশরা আছে, এসে মহারাজকে সম্মান কিভাবে করে, এটা এসে আগে দেখো, তারপরে বলো রাজা মুকুটহীন। আগে হিস্ট্রিটা জানো, বাংলাদেশির কিভাবে জানবে? আগে জানো হিস্ট্রিটা। তুমি বাংলাদেশি, ত্রিপুরা হিস্ট্রি কি জানবে? জানবে না তো, কিন্তু আগে জানো। As a reporter হিসাবে খুব লজ্জাজনক, তুমি এরকমভাবে মুখের ভাষাগুলি ব্যবহার করেছো। নিজের চ্যানেলে টিআরপি বাড়ানোর জন্য যদি এরকম করে থাকো, এটা ভীষণ নিন্দনীয়। এরকম কোনো দিন করবে না, কারণ এখানে আমরা মারা বোনরা বাস করি, আমরা সবাই সমাজের চলি। তোমার মতো সমাজ ছাড়া, সমাজের বাইরে থাকি না আমরা। আমরা সবাই সমাজের মধ্যে বাস করি, যার কারণে আমি বারবার তোমাকে বলছি, you are Bangladeshi, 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 Bangladeshi. তুই, তুই, তুই এর মধ্যে যাইতেছি। তুই আর তোর, কি বলে, ওই কলকাতা বসে বসে ধমকি দেওয়ন, ইডি বন্ধ করো। ইডি দ্বারা কিচ্ছু হবে না তোর, কিচ্ছু হবে না। বারবার বলছি, এটা দ্বারা তোর কিচ্ছু হবে না, মানে কিচ্ছু হবে না। তুই কলা গাছ নিয়ে মরবি দেখিস। আমাদের বুবাগরাকে তুই শুয়োরের সাথে তুলনা করেছিস, তোর শরীর কিসের জন্য খারাপ তুই জানোস? তোর শরীর কিসের জন্য খারাপ তুই জানোস? সেই কারণে দেখিস এই বছরটা তোর কপালে আসেনি না নাই। তোর কপালে এই বছরের খাওয়ন এতটুকু হতে পারে, এরপরে তোর জানি কই কি হাড্ডিও খুঁজে পাওয়া যাবে না। তোকে যে কি বিসর্জন দেব, thapla chai thanai, thapla chai thanai, chini bubagrano, o hani bwsa, o hani rajano, omo hai khe opoman khaimani bo thapla ma chanai. Man glak bini thapla poito manai, man glak sikuruk, musuk thwi gele sikuruk rok phano, toling rok phano phaiwi bahan twlango, bini twlangnai si tong glak borok, si sibai khe norok twlangnai si tong glak bini borok. jotono obono sana muchungo, chwngno party hisabe ya, chwngno tabuk negligence khai tongo as a o hani bwsa hisabe. Abono khao nangdi, abono bujidi. Borok sadharonoto kaisa press meet o bubagra omo hai samano se borok obo hai khe borok bukhuk sitra khlaimano bujidi borok nini bagwi. Acha, bubagrake to bolecho tumi Kokborok jane na, Chinese dalal Kokborok jane na. একটা পয়েন্ট মনে এসছে, আমি তোমাকে বলছি, o Tipra, o ST rok bo khwnadi, bubagrano sao na, bo Kokborok maya, bo bahai khe borokno hamjagwi tong, bo da sa Tiprasani bagwi hinwi. Nini mukhyamantri Kokborok mano? Nini mukhyamantri Kokborok da man? Nini rajyopal Kokborok da man? Nini Ratan Babu Kokborok da man? Borok khe nongno hamjago. Hai da? Borok nongno hamjago. Bujidi, tak phano kha sidi. Sigada, norok tak phano kha sina jora tongkho. O bwkha bai hamjagwi, oko nijini pocket ni rang khibiwi, nijini dophano nainai no khai norok hwno. Bo buini kok khwnawi Kokborok maya, amo maya, hei maya, boda hamjak hwnwi. Abar o phatarni phaiwi norokno baba re, sona re, ma re, hei re hinwi chocolate kolsa, kolsa, kolsa khe beduk tongnai bo khe nongno hamjago. Hai da? Bisi din tongliya. O je wngko chini tei kaisa MLA babu je ST change khai din samani, abo bo khe uansugo bini bagwi simi reserve tongnai ST hinwi. Sigada, joto Tiprasa se ulo khe ST bad wngwi, o Manipur ni kok phaio kata oro, borok se ST wng thangano, norok abo khaja si. Jora tongkho, tak phano kha sidi. Chinese hwnjakma bai thas thakya ko, teibo se sajaknai. Hwnkhe lai thangnai salo, 24 ghonta se kaya kho, chini salka MP Reboti Tripura. Bo bubagra bai yasi thengmak thengmak khai challenge khlaima tongo. Bwskang chongmari ang bai nang batina hwnkhe phaidi rok hinwi. Hwnkhe tei Tipra Motha rok chwng BJP bai kwthai hwnkhe totally ADC, TTADC no chwng obo hai sep sap risi riliya. Je bongni demand rok riliya hinwi bo aboni chiri khokjak. Hwnkhe kisaswk lukurok hwnkhe bini kokno khwnawi yapha khorop laijak. Hwnkhe abono tamo phirokmung tongnai? A yapha khoroknai rok o a dikholo no tongkho, o patla ni dolo, sigada. Borok ta phano bujiya kho je nono aswkno borok judi hamjago, hamjago hwnkhe tini tam bagwi sanai je BJP no norok phaiya hinkhe norokno chwng ADC o subida riya hinwi, abo da hamjakmung, abo da hamjakmung? Hamjak ka hinkhe nwng je jaga phano tongdi, jesa obostha phano tongdi, chwng Tiprasani bagwi khainai, dophani bagwi khainai hinkhe haino khaio. Binamo orono proof je nwng oro phaiya hinkhe nwng chini subida maya, tar mane tamo wngkha no borok nono just phunuk thani se hamjago, norokno ba chwngno nwng bwkha bai hamjakya. Jodi bwkha bai hamjaknai hinkhe nwng je jaga phano tong de, nini bagwi ang khainai, chwng khainai, abo hai kok se sakamo. Kintu bong thani obo kwrwi. Borok pura o wngko hap thangjak. Bongni aro tamo hwnai o independent ni o tola patra ni, a tola patla ni aboni bokhorok ordek hapjak. Jar karone borok aswk Chinese hwnjagwi bo se kuno se phirokya, jeta nangya jinis no khe phirogwi borok bongni party ni samung bari rwnani eba khe party ni jeta background bongni tongo, bongni choli tongo, abono bari rwna bagwi borok obo hai khe sao. Ar jeta bwskangni Lok Sabha election ni bepare sao, abo bo bai challenge khaina bagwi bubagra thana nangya. Chini Motha o jotesto borok, jotesto borok bo bai tatka rwi manai tongo, bubagra tatka rwna nangya. To aboni bagwi abo election phuru no nukjaknai, ar tabuk bo jora tongkho Chinese hwnjakmani, abono bwkhao, bokhorogo, bwkhao nabaidi. Next time o tamo hwnjakno Bangladeshi hwnjakmani norok si. Na wngko salka MP rok bo bwskang salo ma de mano manya, abono bo mana muchungwi de teisa bo hai khe bubagrani phaisingo aswk hamya khe sai tongkha. Abo jonota rokno sio, jara jonota tongnai rok aswk buka kwrwi kha, borokno sio je bo borok nijini TRP bari rwna bagwi bubagrano saimano kaisa kok, kwbangma jagano norok khwna gana bubagrano je hamya hwnmanai bono saka kao. Tabuk ulta wngnai, bubagrano je hamya hwnai bo datino kua o kwlai langnai hai se. Bo datino kua kwlalainai, bongni bagwi already kua khurjakno tongkha, abo chwng ya, abo Ishwar tongo. Borok uansugo bubagrano hamya saui, chwng teisa saka ono borok aswk buka liya, borok bujikha, bubagrano hamya sa saui, o yangni yang baba khlai, baba khlai subida nai tongmani borok onek bujikha, to abo borokno bujokna thangna nangya, bongni natok, bongni nomuna bui jotono sai mano.